Ruszaj tą ręką we wszystkie strony, poszukaj tam, gdzie masz bolesność. Gdzieś tam w środku troszeczkę jeszcze jest. Poszliś, no. Gdzieś tutaj coś, tam gdzieś coś sobie trochę się działo, ale to już jest takie... Okej. Ale nie martw się. Jesteśmy przygotowani, mamy plastry, strzywacz. Dobrze. Wszystko jest ok. Wejdź w codzienność, taką samą dyscyplinę musisz sobie stworzyć. Samo. Nie licz, nie patrz na personalnego, nie patrz na innych, sam. Ja wiem, że te gwoździe zawsze pomagają, tylko kurczę są nieprzyjemne. Ale jest wszystko git. Git fasala. Kurde. I ręka mi się podnosi tak nie z takim No. hamulcem, tylko normalnie, nie? Dobra, i nie machaj za dużo, bo jest dobrze, bo pomachasz